Ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali ni mzangayu Savita Wilima. Kumapoyamba na mitu yake. President Professor Arthur Peter Mutharika watsindika zakufunika kugwira ntchito limodzi pakati pa boma ndi makampani amene si aboma pokweza ntchito za chuma cha dziko lino. Banki ya Reserve mogwirizana ndi nthambi ya Financial Intelligence Authority emitsa ndalama zokwana 72.6 billion kwacha zimene anadzipereka pogula hotela ya Amaryllis mu mzinda wa Blantyre. Ndipo zotsatira za chisankho chapadera chimene chinachitika dzulo tsopano zafika ku National Tally Center mu mzinda wa Lilongwe kupatula zochokera ku Mikongo Ward mboma la Mangochi. Munkhani yatayamba mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika watsindika zakufunika kugwira ntchito limodzi pakati pa boma ndi makampani amene si aboma pokweza ntchito za chuma cha dziko lino. Polankhula ku nyumba ya boma ya Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe atakumana ndi akuluakulu a banki ya FDH, Professor Mutharika anati boma ndilodzipereka kuonetsetsa kuti ntchito za malonda ndi chuma zikuyenda bwino mdziko muno. Zambiri mulipoti la Mwayi Mtumodzi. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kuti boma lake ndilodzipereka kuti ntchito za malonda ziziyenda bwino. Tate wa dziko lino wayamika banki ya FDH kamba ka ntchito zake zothandiza boma pa ntchito zachitukuko monga zomangamanga za maphunziro komanso kukweza chuma cha dziko lino. M'mawu ake mkulu wa banki ya FDH William Mpinganjira wati banki yayika chidwi pa ntchito za migodi. Iye wati kupatula izi banki yawo ikuthandizanso ntchito yokonza msewu wa Golomoti mpaka ku Mongbet North. Ampinganjira ati banki yayikanso chidwi pa ntchito za maphunziro pomanga zipinda zogona mophunzira komanso pereka ndalama zokwana 1 billion kwacha ku bungwe lobwereketsa ndalama ophunzira msukulu zawo kachenjede la Students Loans Board. Mwayi Mtumodzi, MBC, Lilongwe. Mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika ati ndokondwa kuti mabungwe, makampani komanso anthu akukwaniritsa malonjezo awo pothandiza bungwe la Beautify Malawi BIM Trust. Iwo anena izi ku Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe pamene kampani ya Simui Holdings imapereka ndalama zokwana 50 million kwacha zimene inalonjeza pa tsiku lokhazikitsa ndondomeko ya ntchito za bungweli kuyambira chaka chino mpaka na 2030. Zambiri mulipoti la Mwayi Mtumodzi. Pa 27 February bungwe la BIM linakhazikitsa ndondomeko yake pomwe anthu ndi mabungwe osiyanasiyana analonjeza thandizo. Imodzi mwa kampani zomwe zinalonjeza ndi Simui Holdings yomwe yapereka 50 million kwacha zomwe Professor Mutharika ati zikuthandiza kukwaniritsa zolinga za bungweli. Wapampando wa bungwe la BIM Dingiswayo Jere wati thandizo lafika mu nthawi yake. Kwa ifeyo ngati Beautify Malawi tuchitenga kuti ndi mdalitso kwa ifeyo chifukwa choti zabwera pa nthawi imene anthu ambiri panopa akuvutika, ena ali ndi njala komanso panopa taona kusefukira kwa madzi moti anthu ambiri ayamba kale kunena kuti tithe kuwafikira ndi mathandizo osiyanasiyana. Ndeti kuona kuti dzanja limene lapereka lero lathandizira zedi kuti ifeyo ngati BIM Trust tithe kuwafikira anthu amene akupeza pang'ono. Wapampando wa Simui Holdings Ben Simui ati thandizo lili kuonetsa kudzipereka kwa kampani yawo pomanga tsogolo la Malawi. Kuyanganira pa nthawi ija tinali mu ceremony naona zituzi macrips kuona ntchito ikugwira BIMs Malawi. So chinankala chondi I was so touched. So as a team tinaona kuti ndiye tisewenza bwanji di BIMs, how do we work together. Kupatula ndalama, kampani yaperekanso matumba ofa kwana 600 ndipo yalonjeza kupereka inanso 600. Kampani yati ndi mapulani yogulira bungwe la BIM galimoto ya mtundu wa minibasi komanso kukhazikitsa ntchito zopanga zothandiza atsikana pa nthawi ya msambo sanitary pads. Mwayi Mtumodzi, MBC, Lilongwe. Banki ya Reserve mogwirizana ndi nthambi ya Financial Intelligence Authority FIA emitsa ndalama zokwana 72.6 billion kwacha zimene zinaperekedwa pogula hotela ya Amaryllis mu mzinda wa Blantyre. Mkulu wa banki George Partridge wanena izi ataonekera ku komiti ya nyumba ya malamulo ya Public Accounts
imene kufufuza za nkhaniyi. A Partridge ati RBM komanso RFIA ikuyesetsa kufufuza ndalama zotsalazo kuti zibwezedwe. Zambiri mu ripoti ili. Mkulu wa banki George Partridge wauza komiti mndandanda wa zomwe banki yakhala ikuchita itatsinidwa khutu ndi munthu wina pa nkhaniyi. Mwazina, Partridge wati RBM inalembera makalata komanso kulamula pension fund kuti isapitirire ndi malondawa ngakhale sidamvere malangizowa. Partridge wauzanso komiti kuti akuyesetsa kuti ndalama zotsalazo zibwezedwe. 90 billion inalipidwa ndipo panopo timachita trace drama tapeza kuti 72 billion tayichita trace mpaka na lerolo, koma kupitirizabe kuchita trace kuti ndalama zinapita kuti. Tikazipeza ndalama tikupauza anzathu a FIA amene ali ndi mphamvu yoti angachite freeze ma accounts ndi akuchitabe freeze ma accounts ndalamazo akazipeza. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yona za chuma cha boma Stephen Malondera walangizanso akuluakulu a banki kuti aunike momwe anthu omwe akukhuzidwa pa nkhani akukhalira komanso momwe akugwirisira ntchito ndalama. Kuti aliyense azukutidwe kuti zizachitika izizi kuti muone liwiro limene la mtondodoka limene linapangidwa kuti chinthu chigulidwe kuti zitatha pamenepo ndalama zija zimene zinatuluka zinaenda bwanji. Bungwe la Public Service Pension Trust Fund lidalipira 90.1 billion kwacha ndipo ndalama pafupifupi 17 billion kwacha ndi zomwe zatsala kuti zipezeke. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nthambi ya boma yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati yambapo kale kufikira ndi thandizo anthu amene akukumana ndi mavuto kamba ka mvula imene ikugwa maboma ena a mdziko muno. Poyankhula mu mzinda wa Blantyre, mmodzi mwa akuluakulu a nthambiyi a Charles Matabwa ati katundu winanso ofunika mu nyengo yotere amuyikanso malo onse oyenerera mdziko muno. Amatabwa anena izi pamene anali nawo pa ntchito yoyendera ndondomeko yopereka chimanga kumanja amene akhudzika ndi njala. Ndondomekoyi akuyitsogolera ndi a World Food Program WFP ndi thandizo lochokera ku boma la dziko la Japan. Ndi ripoti la Geoffrey Chinawa. Malingana ndi Amatabwa, ena mwa anthu omwe akukumana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi kamba ka mvula yamphamvu yomwe ikugwa m'madera ena a dziko lino ayamba kale kulandira thandizo. Pamenepa iwo ayamikiranso bungwe la World Food Program WFP ndi boma la Japan kamba kugwirana manja ndi boma pothandiza manja omwe ali ndi vuto la njala. Mawu athu ndi othokoza kwambiri pa chithandizo chimenechi chifukwa boma la Japan ndi World Food Program akhala kutithandiza ndithu ndi abale kwambiri. Boma lakonzeka ndithu chifukwa timakhala okonzeka kuti munyengo ino zinthu ngati zimene zimachitika, ndipo pali katundu wina woti tinagula kale ndipo pali katundu wina yemwe yagulidwe, ndipo pomwe tinamva za izi takhala tikukumana ndi abale ena monga WFP oyang'ana za nyengo ndi mabungwe osiyanasiyana omwe athandize, ndipo anthu ena onse tikuwatsimikiza kuti tiwafikira mwansanga chifukwa ena afikiridwanso kale pano tikulankhula. Naye kazembe wa dziko la Japan kuno kwathu Anaito Yosushi ati boma lawo lapereka ndalama zokwana 2.8 billion kwacha mu ntchito zothandiza anthu ndi chakudya. Bungwe la World Food Program WFP ndi lomwe likugwira ntchito yogawa chakudyachi. Mkulu wa bungwe li mdziko muno Hyang Jun Lee ati zonse zikuyenda bwino. Mmodzi mwa anthu omwe alandira nawo thandizo la chimangali ndi mayi Ane Manyozo. Mavuto amene ndikumana nawo mbali ya zakudya tikumimati kumunda kulima sitikukolola pakali panonso kuti tibekena kalibisana konanso mawu anga ndi othokoza kuti pamene ayamba pa chochipa asatisire konka panopo ife tilibekena kaliponse kuti tingabwireko. Mchaka cha 2025 mwezi wa Okutobala malipoti a boma anaonesa kuti anthu pafupifupi 4 million ali pa chiopsezo cha njala mdziko muno. Geoffrey Chinawa, MBC, Blantyre. Nduna za maboma ang'ono a Ben Perry yati nthawi yakwana tsopano yoti dziko la Malawi lipindule pachuma pogwiritsa ntchito zinyalala za makomo komanso zochoka mafakitale. A Ben Perry amanena izi mu mzinda wa Lilongwe atakambirana ndi kampani ya mdziko la Turkey yotchedwa Ranteco Energy imene imapanga mphamvu za magetsi ndi zinthu zina kuchoka ku zinyalala. Isaac Jali wafika ndi ripoti.
Atamaliza kukambirana ndi akuluakulu a kampani ya kuteke ya Ranteco Energy, nduna ya zamaboma ang'ono a Ben Phiri anati dziko la Malawi limatulutsa zinyalala zambiri m'mafakitale ngakhalenso m'makomo mwa anthu, koma pali vuto loti anthu samatha kuzitolera komanso kusankha bwinobwino kuti zinyalala zomwezo zigwiritsidwe ntchito moyenera mopindulira chuma cha dziko lino. A Ben Phiri anati zomwe kampani ya Ranteco Energy yaonetsa zikugwirizana kwathunthu ndi zomwe analamula president wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika posachedwapa kuti malo onse azikhala aukhondo pofuna kupewa matenda osiyanasiyana kuphatikizapo matenda otsekula m'mimba. Zimene ationetsa zikuoneka ngati ndi zimene tikufuna. Chicheni chawo chachikulu amakafika mpaka kopanga magetsi. Ndeyifeyo nkhale tikupita kupanga magetsiko koma chidwi chathu choyambirira malingana ndi ngakhale order imene inabwera kuchoka kwa president ndi kuti tiyike matawuni athu madera athu akhale aukhondo. Ndiye vuto ndiloti anthu amasesa zoona, zinyalalo zimatengedwa ndi zoona, koma kuti tichotse pamalo pake tipititse ku malo oyenerera. Choyamba nchoti malo oyenerera omwena tilibe chifukwa timakangotaya ngati kudzala. Kupatula pamene popo zimativutanso kunena kuti zinthu chakuti tizichite sort out zimasizitheka chifukwa chokuti timayenera kuti zinthu zija ngati ndi za glass ziyikidwe malo awo zokha, ngati ndi za plastic ziyikidwe malo awo zokha, ngati nkupangano ndi zina zimagetsi tipangenso zimene zimativuta. Mawu ake mkulu wa kampani ya Ranteco Energy Omar Halit Kamsieglu anati dziko la Malawi lili nkuthekera kopeza phindu lochuluka kuchokera ku zinyalala zimene zimangotayidwa mwachisawawa. Kampani ya Ranteco Energy adayikhazikitsa mchaka cha 1998 ndipo imagwira ntchito zosiyanasiyana zosandulitsa zinyalala kukhala magetsi ndi zinthu zina zothandiza pa moyo wa munthu. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Dziko la Malawi lavomereza ndondomeko yolimbikitsa kuteteza zachilengedwe yotchedwa National Ecosystem Assessment ngati njira imodzi yolimbikitsa njira zamakono komanso zachikhalidwe poteteza zachilengedwe. Polankhula pamwambo okhazikitsa ndondomekoyi, mmodzi mwa akuluakulu oyendetsa ntchitoyi, Mayi Alice Kamwamba, anati ndondomekoyi ithandiza kupititsa patsogolo njira zabwino zotetezera zachilengedwe komanso kulimbikitsa adindo kudziwitsa dziko lino njira zosamalira zachilengedwe kuti zidzipindulira anthu osiyanasiyana. Akamwamba akufotokoza motere. Zithandizira kunena kuti zimene tafufuza ndikuwapasa boma kuwalangiza kuti zoyeneka kuchita ndi izizi, akazitenga ndikupanga ndikupanga mapolicies amenewo kudziyikamo. Zithandizira kuti Malawi ina aliyense akhale okondwera chifukwa tagwira ntchito ndi dziko lonse la Malawi. Ndipo mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku nduna osamalira zachilengedwe Ben Yassini anati ndondomekoyi tsopano ayitengera kwa anthu osiyanasiyana kuti adziwe kusamalira zachilengedwe pogwiritsa ntchito njira zamakono komanso zamakolo. Woman Kondowe ndi amene anatsogolera ntchito yolemba ndondomekoyi ndipo iwo akufotokoza. So zimene tapeza nzoti nthawi zambiri malamulo aboma ngati mapolicies amasiya kumbali maganizo amakolo, timasogoza kwambiri za science ndi nzeru za kunja. Izi zimapangisa kuti anthu akumuzaja asiye kukhulupirira kapena kutengapo gawo poteteza chilengedwe, chifukwa iwo ndi anthu amene amakhala ndi chilengedwe, ndi anthu amene amagwiritsa ntchito chilengedwe pa tsiku ndi tsiku. Ndiye tikasiya maganizo awo ndi kungowabweresera zinthu zimene zili m'mabuku, zinthu zakunja, zimapangisa kuti anthu aja aziona ngati nzeru zija si zawo, ndiye amapitiriza kuononga chilengedwe. Mukuona nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tiye tionenso mitu yake. President Professor Arthur Peter Mutharika watsindika zakufunika kugwira ntchito limodzi pakati pa boma ndi makampani amene si aboma pokweza ntchito zachuma cha dziko lino. Bank ya Reserve mogwirizana ndi nthambi ya Financial Intelligence Authority yayimitsa ndalama zokwana 72.6 billion kwacha zimene anazipereka pogula hotela ya Amaryllis mu mzinda wa Blantyre. Ndipo zotsatira za chisankho chapadera chimene chinachitika dzulo tsopano zafika ku National Tally Center mu mzinda wa Lilongwe kupatula zochokera ku Mikongo Ward mboma la Mangochi.
Popitirira ndi nkhanizi zotsatira za chisankho chapadera chimene chachitika dzulo lachiwiri madera a aphungu anayi komanso madera a makhansala asanu ndi awiri atizafika mu mzinda wa Lilongwe ku National Tally Center kupatulapo zochokera ku Mikongo Ward ku Mangochi North East. Malinga ndi mneneri wa bungwe la Malawi Electoral Commission Asangwani Mafurirwa, bungweli lilengeza zotsatira akamaliza ntchito zonse zokhudza chisankhochi. Bungwe lophunzitsa anthu zinthu zosiyanasiyana la Nice Trust mboma la Mangochi lati ndilokondwa ndi kuchepa kwa chiwerengero cha mavoto onongeka pa chisankho chapadera cha kansala chimene chachitika mdera la Mikongo mboma la Mangochi. Mkulu wa bungweli mboma la Mangochi Joseph Chamambala ati ndizosangalatsa kuti anthu avota molondola pamene mavoti 46 okha namene anali onongeka mwa mavoti 4,439 amene anthu anaponya pa chisankhochi. Pa chisankhochi zotsatira zosatsimikizika zikusonyeza kuti a Lloyd James oyima paokha namene apambana pa mpando wa kansala atapeza mavoto okwana 2,624. Mawake mkulu wona za chisankho mboma la Mangochi a Rodrick Kazembe ati chisankhochi chayenda bwino ngakhale panali zovota zina ndi zina kamba ka mvula yamphamvu imene yakhala ikugwa mbomali pa tsiku lovota. Bungwe la Malawi Council for Disability Affairs Makoda lati likuyamba ntchito imene cholinga chake ndi kutukula achinyamata olumali powathandizira m'magawo azachuma kudzera mu ntchito za ulimi mboma la Mangochi. Mkulu othandizira ntchito za bungweli mbomali a Andrew Katemba ati ntchitoyi ithandiza achinyamata olumali osiyanasiyana kukhala odziyimirira paokha komanso odzidalira pachuma. Francis Banda walemba ripoti limene akuwerenga ndi Owen Mavula. Malinga ndi othandizira ntchito za bungwe la Malawi Council for Disability Affairs Makoda mboma la Mangochi a Andrew Katemba, ntchitoyi yomwe ndi ya mgwirizano wa mabungwe a Youth Entrepreneurship for the Future of Food and Agriculture inayamba kale kudzera ku bungwe la Agra mothandizana ndi bungwe la Mastercard Foundation mdziko muno. Cholinga cha ntchitoyi ndi chofuna kuthandiza kusintha miyoyo ya achinyamata okwana 1.5 million pachuma omwe theka la iwo ndi atsikana pa nkhani za ulimi. Bungwe la Makoda ndi abwenzi pa ntchitoyi likhala likugwira ntchito yothandiza achinyamatawa powapenzetsa misika ya mbewu zawo, ngongole, maphunziro komanso kuwamenyera ufulu kuti mfundo za chitukuko zizikhala zokomeranso achinyamata olumali. Chimene chiona kuti chichitika kwambiri project imeneyi choyambirira ndi tipezekaye anyamata amene ali ndi malo osiyanasiyana amene angathe kukhala mu project izizi ndiona kuti malinga ndi mene Yesu akutani kuti akufunira angati akufuna akutani akhala mu project komanso zimene tichite kwambiri ndiona kuti pali zinthu ziwiri zitatu zimene tichite palinso kuphunzitsa achinyamatawa ku nkhani ya lamulo la Persons with Disabilities Act 2024 kuti adziwe. Pothirapo ndemanga mkulu wa bungwe loona za anthu aulumali la Federation of Disabilities Organization in Malawi mbomali a Albert Mwase ati ntchitoyi yabwera pa nthawi yake pamene achinyamata ambiri aulumali mdziko muno akhala akusiyidwa pa nkhani zotukula miyoyo ya anthu. Ifeyo takondwa kwambiri kuti project ikhudza kwambiri achinyamata amene ali ndi ulumali kuti akhale akutenga nawo kumbali zosiyanasiyana kumene tikukamba nkhani za agriculture. So achinyamata amenewo mwina mbuyo amasalidwa kapena mwinano ma projects amafikira kukhudzana ndi ulumali ndi kubwera kwa project ziathandizira kwambiri kuti ngati anali pa zero ndi kubwera kwa project atha kukwanilisa kupanga zinthu zosiyanasiyana. Ntchito yolimbikitsa achinyamata kuphatikizapo othawa mayiko awo pa zifukwa zosiyanasiyana ikuyembekezeka kupereka mwayi wa ntchito popanga zokolola kukhala zachikoka pa msika monga chimanga, soya, mtedza ndi ulimi wa nkhuku. Ndipo ntchitoyi ikugwirika ndi thandizo lochokera mu mgwirizano wa mabungwe a Fedoma, Makoda ndi Salama Africa. Bungwe la Malawi Bureau of Standards MBS lati ndilokhutira kuti eni sitolo zikuluzikulu mu mzinda wa Mzuzu akutsatira ndondomeko zakagulitsidwe
katundu m'masitolo zawo. Chadwick Nyanga ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli ndipo wanena izi pamene amakayendera sitolo zikuluzikulu mu mzinda wa Mzuzu. Tindi ripoti. Malinga ndi Anyanga, ntchitoyi imachitika m'magawo pofuna kupeza ngati ni sitolozi akutsatira ndondomeko zoyenera pakasungidwe ndi kagulitsidwe kakatundu. Iye anati akufikira sitolo zikuluzikulu ngakhale kuti sanapeze sitolo iliyonse yomwe sikutsatira ndondomeko. Ntchito imene tikugwira pano payi ndiyowonesesa kuti mashops athu amene ali ku Mzuzu City akukhala ndi katundu ovomerezeka. Tikanena kuti katundu ovomerezeka tikutanthauza kuti katunduyo azikhala kuti nthawi yoti angagwiritsidwe ntchito idakalipo. Tapeza kuti mashops amene tapanga visit amene tapitamo akukwanirisa ndithu zolinga za survey imeneyi, market survey. Bungwe la MBS lati likuyembekezeka kufikira sitolo zochuluka. Meklina Chirwa, MBC, Mzuzu. Munkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM lakhazikitsa bwalo limene lidzigamula milandu yonse yokhudzana ndi masewerowa. Pokhazikitsa bwaloli, mtsogoleri wa bungweli a Fleetwood Haya anati kuyambira lero milandu yonse yokhudzana ndi masewero a mpira wa miyendo isamapitenso ku mabwalo ena ngati momwe zakhala zikuyendera zaka zonsezi. Haya anatinso amene sadzakhutira ndi zigamulo za bwaloli adzakhala ndi mwayi opanga apilu ku bwalo lalikulu logamira milandu yokhudza masewero osiyanasiyana pa dziko lonse. Wachiwiri kwa mkulu oweruza milandu mdziko muno a Justice Lafmo Chikopa ndi amene akutsogolera bwaloli. Pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. President Professor Arthur Peter Mutharika watsindika zakufunika kogwira ntchito limodzi pakati pa boma ndi makampani amene si aboma pokweza ntchito za chuma cha dziko lino. Banki ya Reserve mogwirizana ndi nthambi ya Financial Intelligence Authority yamitsa ndalama zokwana 72.6 billion kwacha zimene anadzipereka pogula hotela ya Malilisi mu mzinda wa Blantyre. Zotsatira za chisankho chapadera chimene chachitika dzulo tsopano zafika ku Tally Center mu mzinda wa Lilongwe kupatula kuchokera ku Mikongo Ward mboma la Mangochi. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali ni mzangayu Savita Wilima. Tsalani bwino. Mwasabwa inose madzulo ano yafika santhu chati makupatsani za nyengo. Mvula yamphamvu kwambiri inagwa madelaina mdziko muno usiku wapitawo komanso mbandakucha wa lero ndipo yamphamvu kwambiri inagwa Chiwembu kumwanza ndi mlingo kwana 145, 120 ku Chikadwe kusalima komanso 97 kudzalanyama ku Lilongwe ndi ku Sisia Point ku Nkhatabe. Inagwaso yamphamvu ndithu madelaina monga kunamwera kuzomba komanso ku Matandani ndi mlingo kwana 90, 67 ku Mikolongo Chiladzulo.